السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله ما شاء الله، لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله، لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله، ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على سيد المصطفى وعلى آله وصحبه أهل الصدق والوفاء. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه عدد كمال الله وكما يليق بكماله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. جزى الله عنا سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد بما هو أهله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Hadratal muhtaramin, para alim ulama, para kiai, para masyayikh, para tokoh-tokoh masyarakat, para bângaseppo, langkong-langkong segenap para pengasuh lembaga otabâ Pondok Pesantren An-Nuraniyah, langkong-langkong Al-Mukarram Al-Ustadz Kiai Haji Ahmad Taufik. Kita doakan beliau sehat, panjang umur, fi taatillah wa rasulih. Al-Mukarramah Ustadzah Nikmatul Maula, akhina Ustadz Khalid, Ustadz Bibil, bân sadhâjâ para pejuang pendidikan neng è lembaga An-Nuraniyah, bagus dari jajaran kepala, wakil kepala, bagus dari tingkat bâbâ sampai tingkat atas, para wali santri, wali murid sè hadir è malem samangkèn, ajunan èdu'aaghina moghâ-moghâ pona otang. Moghâ-moghâ lanjhâng omor, tekka hajhât, bârâs salamet, lancar rejekkè, ghâmpang rejekkè, mora rejekkè, husnul khatimah. Amin, Allahumma. Para tarètan, para hadirin, nèka kaulâ kabâdâ'ân karè 5 wat nèka, pon. Ghellâ' pagi dâri Lamongan, langsung ngallè ka Maron, pas ngallè ka Nogosaren, marèna ghi' ngallèya polè, ghi' ngallèya ka attas kasor, pon, para tarètan. Alhamdulillah, asokkor langkong dhimèn dâ' ka hadrat Maulana Azza wa Jalla. Neng è malem samangkèn, terutama neng è bulân Muharram ka'dinto, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan mengawali bulân molja ka'dinto kalabân kegiatan-kegiatan sè bhâghus. Menyambut bulan Muharram, sekaligus menghadiri acara haflatul imtihan sè kapèng sanapa nèka? 68, sebuah capaian yang luar biasa. Istiqomah madâpa' angka 28 nèka malarat. Mon ta' kèng riyadhah, mon ta' kèng jihad, ijtihad, ghu-ongghu, termasuk ikhlas para tarètan untuk sampè' ka angka 68 nèka malarat. Nèngalè malem samangkèn capaian-capaian pottrana ajunan. Sè asakola, sè ngajhi neng ka'dinto menjadi harapan bangsa, harapan orang tua, harapan yang nanti bhâkal èpadhâddhiyâ ghâdhâl-andhâl sareng panjhennengngan. Sè bisa èatorraghina dâ' ka Ghustè Allah, sè bisa ngangka' dârâjhâddhâ ajunan, sè bisa manyalamet paghi' ajunan neng ajunanèpon Allah Subhanahu. Malem samangkèn, para tarètan, kaulâ bân ajunan hadir, termasuk mengawali taon samangkèn nèka kalabân kegiatan-kegiatan sè bhâghus. Moghâ-moghâ taon ini, taon 1488 Hijriah. 1488. 48. Towa ghâllu la. Aollèng nèka pèkkèran nèka, pon. 1448 Hijriah. Para tarètan, para hadirin, moghâ-moghâ taon samangkèn nèka lebbi bhâghus dâri taon bâri'. Bhâghus amal ibadana kaulâ bân ajunan, kalakowanna kaulâ bân ajunan, termasuk madrasah è ka'dinto, moghâ-moghâ bisa berkembang lebih baik, lebih pesat, lebih manfaat, dan lebih barokah. Amin, Allahumma. Para tarètan, para hadirin, sakalomit terkait dengan Muharram, para tarètan, inisiasi dari acara Tahun Baru Islam. Nèka yang mempelopori adalah Sayyidina Umar ibn Khattab. Sèra, Pak? Bânnè Umar Noto, ghi. Umar ibn Khattab. Salah sèttong Khulafa Rasyidin. Termasuk Amirul Mukminin, khalifahnya Sayyidina Abu Bakrin As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Beliau ka'dinto, para tarètan, pada tahun 17 Hijriah, nèka arembhâk sareng Sayyidina Utsman, pèngèn mengenang perjalanan dan perjuangan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, sahabat ka'dinto selalu memiliki inisiatif, selalu memiliki pikiran-pikiran yang kreatif, para tarètan. Dâremma sakèrana masa-masa kehidupan sahabat ka'dinto, para tarètan, rèng-orèngnga semangat. Mon ghi' bâdâ'â Kanjeng Nabi, semangat. Bahkan dalam riwayat, para tarètan, sahabat nèka sobung sè bhulong abhâjâng jamaah ka'dinto. Karena sè ngimamèn Ghustè Kanjeng Nabi. Bân Kanjeng Nabi nèka perhatian, setiap jamaah èabâsi tong-sèttong sareng Kanjeng Nabi. Dhâddhi Kanjeng Nabi kassa' mon solat, Pak, sebelum abhâjâng, ka'dinto maos, "Istawu sufufakum, istawu sufufakum." Tong-sèttong èabâsi. Mon pon barisan orèng-orèng sof solat nèka pon teppa', buru Kanjeng Nabi nèka ngimamè. Mon mam-imam neng jit-masjid kan èdina'aghi ma'mumma, para tarètan. Ta' èabâsi sakalè. Èabâsina ma'mumma ghun neng duwâ'ân, para tarètan. È dâremma sè ata-ata'a ghânèka. Sawu sufufakum. La bânnya' orèng nèka, para tarètan, terutama Jum'at, kaulâ nèngalè bânnya' barisan sof-sof nèka ghurbâng neng tengnga. Fokussa orèng ka sajâdâ. Dhâddhi sajâdâ karo bâdâ sè bâk-lèbâr, para tarètan. Dhâddhi mon pon sajâdâ pon èampar neng masjid, kan ta' kennèng èampongè ghânèka, Pak. Padahal secara atoran, secara sunnah, para tarètan, sof ghânèka kodhu rapi, loros, rapet. Rapi, loros, rapet. Mon masjid-masjid nèng ka'dinto kan rengghâng kabbhi, para tarètan. Rè-èrèyan polè. Torè maju, torè maju. Ngèrèng, ngèrèng, ngèrèng. Soro ngadhek kabbhi, para tarètan. Biyasana nèka kan molaè dhâri bâu nèka sampè' soko nèka rapet sakoca. Mon orèng sè paham, pas sokona makmum sabellana èsarè'èn, èsèghi-sèghiyaghi ghânèka. Ta' ghellem, tan, nyalèrè sanèka para tarètan. Padahal terro èparapet. Atakbir. Takbir lebur nèng katon. Allahu Akbar. Iyâ. Sallallahu ala Muhammad. Dhâddhi Kanjeng Nabi ka'dinto perhatian. Sèra sè ta' dâteng, sèra sè ta' jamaah, sèra sè ta' entar ka masjid, onèng Kanjeng Nabi ka'dinto para tarètan. Onèng. Èsarè'èn, "Kamma fulan, kamma fulan." Bâdâ sahabat nèka, Kanjeng Nabi nèka non ghi, bâkto solat, dhâddhi mon ngadhep pon ka bârâ', ka kiblat, al-takbir, Allahu Akbar. Pas bâdâ sahabat sè tellat. Kanjeng Nabi paddhâng. Jhâreng Kanjeng Nabi nèka mon ngabâsèn è adâ', ka budi paddhâng. Paddhâng padâna bân ngadhebbhân ka adâ'. Nèka Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi sèra sè budi ka rowa. Ompamana ghi' buru dâteng, ghi' buru, onèng Kanjeng Nabi. Bahkan bâdâ orèng sè mancella' è budina Kanjeng Nabi, bâdâ para tarètan. Onèng Kanjeng. Sakèng dhâri parhatèna Kanjeng Nabi, bâdâ sèttong sahabat ètanya'aghi, "Anapa dhika ma' tellat malolo? Bhâjâng sobbhu bâkto ghânèka." Sahabat nèka tanya, "Ya Rasulullah, nèng è kalangan sahabat, nèng è kalangan orèng-orèng Muhajirin Ansor ka'dinto, kaulâ sè palèng ta' andi'. Dhâddhi kaulâ ka'dinto mon abhâjângnga ghântèyan kalambhina bân binè. Binè bi' kaulâ soro bhâjâng kaadâ' ngangghuy kalambhi sè bhâghus. Lastarè sè binè, binè kaulâ marè. Akhèrra kaulâ ghântèyan pon nabâng kaulâ ka masjid kaangghuy bhâjâng sobbhu ajamaah sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Nèka non. Nèka sahabat lambâ' nabâng ka Kanjeng Nabi. Mangkana sobbhu nèka Kanjeng Nabi mon maos sorat bâk lanjhâng. Minimal 40 ayat rakaat pertama. Rakaat kedua 60 ayat para tarètan. Sampèyan mon ta' parcajâ, coba pon sè pernah umroh, abhâjâng neng Mekkah, abhâjâng neng Madinah sobbhu, pastè rakaat pertama lanjhâng. Mon neng ka'dinto jhâreng kulhu sè èbâca. Yâ dhuli marè. Adhânte' jamaah ka'dinto, tako' bâk tellat è dâlem parjhâlânan. La mon maghrib jhâ' jhâng lanjhâng. Ghânèka orèng paya marè lako dhâri sabâ, asar terro ollèya fadilana jamaah èentar ka masjid. Pas bi' imamma èbâcaè sorat Al-Baqarah. Apa ta' ngo'-marongo' para tarètan? Wah, bâ'na la paya katondu terro nyarè barokana jamaah, pas èbâcaè sorat Al-Baqarah. Nèka kan pernah èbaos sareng Sayyidina Umar neng è zamanna Kanjeng Nabi. Adhâbu Kanjeng Nabi, "Afattanun anta ya Umar? Bâ'na aghâbâyâ fitnah, bâ'na. Ma' abhâjâng maghrib maca sorat Al-Baqarah." Maca napa mon maghrib? Wattini. Kanjeng Nabi nèka palèng segghut maca "Wattini wazzaitun wa turi sinina wa hadzal baladil amin." Samarèna Fatihah. Fatihah kaadâ', Pak. Jadi, pas sampèyan lagghu', oh, berarti mon imam marè maghrib langsung, "Allahu Akbar, wattini wazzaitun." Ya, Fatihah kaadâ', Pak. Rakaat kedua, para tarètan maca Al-Mu'awwidzatain. Maca Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas. Nèka rata-rata nèng è Kaifa Tusalli, Ahaditsus Shalah, rawahu Ashabus Sunan, ka'dinto palèng bânnya' Kanjeng Nabi amaca ka'dinto. Wattini sareng Al-Mu'awwidzatain, para tarètan. Ompamana maca sè laèn ta' masalah. Manabi èghingghung maghrib Kè Mutawakkil maca Waqiah, Pak, ta' parcajâ, noro' makmum biyân pon. Marè maghrib, kaulâ pernah polana. Marè molang asar, maghrib, maca Waqiah. Bâjâ seng-ghâlisengngan makmum berarti. Jhâ' rèng bâ, "Idza waqa'atil waqi'ah." Kuh, teppa' rè. Kèng mon terro lanjhângnga polè, biyân malem Jum'at noro' makmum sobbhu nèng è ghingghung. Pastè kènè pon maca sajâdâ berarti. Raka'at partama maos sajâdâ, marè ghânèka maca Waqiah, marè ghânèka maca Tabarok. Kè Mutawakkil. Para tarètan. Lambâ' rombongan ahbab noro', lambâ'. Ahbab nèka mon bulân Rejjeb. Nah, biyasana bulân Rejjeb nèka tangghâl 1, ziarah ka man-kamman nèka. Habib Hasan kassa' non. La sobbhu biyasana bâdâ nèng è ghingghung. Kebetulan 1 Rejjeb teppa' ka malem Jum'at. Dâteng sabellum sobbhu rombongan ka'dinto. Kè Mutawakkil ghi' buru abhâjâng, Allahu Akbar. Oh, noro' nyaman rè. Rombongan noro' kabbhi. Allahu Akbar, adâ' pas. Waladdallin. Amin. Alif Lam Mim. Tanzilul kitabi la raiba fihi mir rabbil alamin. Am yaquluna iftarah. Adâ' pas seng-ghâlisengngan. Sè manjheng bâk rapet, ghâghâr aolèng sanèka bârâmma. Agoyang orèng. Lanjhâng marè abhâjâng Habib Hasan. "Assalamualaikum warahmatullahi." Ketemu, "Khair insyaallah, khair insyaallah, khair insyaallah," ya. Bâjâ rèng ta' biyasa. Coba pon mennèng masjid kanto, bâcaè sorat sajâdâ. Mon ta' seppè ghi' jama'ana ghi'. Buru kabbhi. Dhâddhi orèng adâ'wa ghânèka para tarètan harus menyesuaikan. Nèka non. Dhâddhi Kanjeng Nabi ka'dinto mengajarkan kepada sahabat untuk menyesuaikan keadaan. Empèyan mon abhâjângnga dhibi' nèng è compo', paabit 1000 raka'at ta' masalah. Ya kor jhâ' ngajhâk orèng. Tako' èpanglo para tarètan. Nèka non. La abâli polè para tarètan, para hadirin, Kanjeng Nabi ka'dinto ollè Sayyidina Umar di, napa nyamana, perjuangannya ka'dinto dikenang. Dâremma carana hijratur Rasul ka'dinto bisa diingat dan dikenang oleh umat Islam. Akhirnya dibuatlah tahun baru Islam merujuk kepada waktu bulan hijrahnya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ini kan hijrahnya mulai bulan Safar sampai bulan Molod. Anapa mè' èpondhut dâri bulan Muharram? Karena di bulan Muharram ka'dinto ampon bâdâ rencana-rencana kaangghuy ahijrah dâri Mekkah ka Madinah. Mapolong tenaga Kanjeng Nabi ka'dinto. Mapolong sahabat-sahabat, "Ayo sè noro'a engko'." Anapa? Abit tello èboikot sareng orèng-orèng kapèr. Kanjeng Nabi nèka. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka non memperjuangkan Islam berrâ'. Ta' ghâmpang narèmèdhân rèng-orèng kapèr nèka lambâ', para tarètan. Berrâ'. Mangkana Kanjeng Nabi da'wana bâk berrâ', para tarètan, terutama napa? Berrâ'ân sè ngalanglang majhâdi'ân dhibi'. Sè ngalanglang Kanjeng Nabi adâ'wah majhâdi'ân dhibi'. Bahkan sè anyama Abu Lahab, Abu Lahab nèka para tarètan, binèna kan Ummul Jamil nyamana. Mapan nyamana. Tapè ka'dinto sè palèng ghettol alanglang da'wana Kanjeng Nabi. Abu Lahab sè ka'dinto. È bâkto Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajellassaghi Islam di hadapan para orang-orang Quraisy. Jhâ' rèng pas Abu Lahab sè manglo, "Tabban laka ya Muhammad." Koca'èn Kanjeng Nabi. "Calaka' dhika Muhammad." Bhâi Kanjeng Nabi koca'èn majhâdhi' neng-enneng. Ta' alabân, tidak menaikkan suara, majhâdhi'. Ta' saabit sapèra, Pangèran pas langsung matoron ayat, "Tabbat yada Abi Lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran dzata lahab, wa imra'atuhu hammalatal hatab, fi jidha hablum min masad." Abu Lahab tekka' dhâddhi rèng bhâghus, tekka'a bânnya' jasa-jasana onto' orèng-orèng kafir Quraisy bâkto ghânèka para tarètan. Dâ' ghunana. "Tabbat yada Abi Lahabi wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab." Apa sè èlakonè Abu Lahab jâ tekka'a theng-mathèttheng para tarètan. Dâ' ghunana. Dhâbuna Ghustè Allah. Sè ta' tarèma Ghustè Allah, non. Sè èsakè'è Kanjeng Nabi, sè ta' tarèma Pangèran. Arè kellas kakap. Majhâdhi'ân nèka, pon majhâdhi' nèka. Abu Lahab bin Abdul Muttalib. Kanjeng Nabi andi' aba Abdullah bin Abdul Muttalib, majhâdhi' cèr nèka. Laèn ibu, kèng. Nèka para tarètan, para hadirin. Sampè'-sampè' bi' binèna polè, bi' Pangèran èpamaso' kèya. "Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran dzata lahab," èpamaso'a ka naraka jârèya. "Wa imra'atuhu hammalatal hatab," sè binèna polè jârèya sè tokang aghindhung napa nyamana, kaju, kaju tono otabâ kaju napa ghi? "Wa imra'atuhu hammalatal hatab," ghi kaju. Lambâ' nèka orèng mon atana'a, nèng Arab nèka atana'a nèka, nyembi kaju. Lha, kaju nèka sè èkaghâbây alang-lang lan-jhâlânna Kanjeng Nabi adâ'wah, para tarètan. Kaju nèka. Kaju ka'dinto mon Kanjeng Nabi lèbât ka ka'emma sanèka. Mungkin lambâ' long-longan kènè'. Ètotop bân kaju ghânèka, ta' bisa lèbât Kanjeng Nabi. Nèka para tarètan. "Wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min masad." Bahkan, sè anyama Ummu Jamil, binèna Abu Lahab ka'dinto para tarètan, andi' kalong, kalong kellar èjhuwâl, ollèna jhuwâlân kalong para tarètan èparèngè ka orèng-orèng soro jhâ' noro' Muhammad. Ya, bân ngara' rèya. Jhâ' noro' Muhammad, kok. Jhâ' noro' Muhammad, jhâ' noro' Muhammad. Kan rip-mirip bi' ri'-bâri' nèka para tarètan. Jhâ' pèlè rowa. Ya. Sallallahu ala Muhammad. Nèka non. Dhâddhi, mengenang sejarahna Ghustè Kanjeng Nabi oleh Sayyidina Umar menginisiasi adanya hari, napa nyamana ghellâ', apa, tahun baru Islam. Jadi, rèng-orèng kodhu onèng jhâ' yèn berkembangnya agama Islam ka'dinto dhâri Mekkah ka Madinah, Madinah rajâ sampè' membuka Fathu Mekkah, nèka awalla dhâri bulân Muharram, kasa'-kusu'nya, hijrana dhâri bulân Safar, dâpa'an Kanjeng Nabi ka Madinah, Yatsrib nèka, dâpa' nèng bulân Molod. Tèbâ bân korang 2 bulân aghi' amolod nèka para tarètan. Allahumma sholli ala Muhammad. Padahal katondur, mè' semangat para tarètan. Ngèrèng, ngèrèng, sih, ngèrèng. Terparèng nasèhat terros, Ji Taufik nèka. Nèka para tarètan. Lanjut napa lastarè nèka? Kaulâ dep-keddhebbhân ma'rifat nèka. Antara peddhi bân katondhu, bârâtè. Tapè mon èocol nèka, kaulâ pernah pidato sakèng dhâri katondhuna tèdung, kèng abânta malolo ghi' bârâtè. Pernah. Akhirnya kaulâ, "Bâta apa rè kaulâ ya kaloppaèn?" Sallallahu ala Muhammad. Dhâddhi bânnya' orèng kadhâng nè ta' onèng carana ngarghâin parjuwanganna Kanjeng Nabi. Padahal bulân Muharram, bulân Muharram, bulân molja. Neng Muharram ka'dinto jhughân bânnya' kadhâddhiyân. Nèka kan lagghu' du malem. Lagghu' Sennèn, Salasa, Rebbhu. Rebbhu, Kemmès nèka bâdâ Tasu'a bân Asyura, para tarètan. Nah, nèka bagian daripada napa? Sejarah peradaban. Peradaban dunia nèka. Bânnè peradaban Islam to. Anapa? Karena kadhâddhiyân è bulân Muharram mulai dhâri zamanna Nabi Adam. Nabi Adam ètarèma tobhâddhâ sareng Ghustè Allah tangghâl 10 Muharram. Nabi Nuh salamet dhâri banjir bandhang 6 bulân, banjir 6 bulân. Salamet tangghâl 10 bulân Muharram, sora, para tarètan. Nabi Musa salamet dhâri kejaran Raja Fir'aun dan bala tentaranya tangghâl 10, para tarètan. Nèka bulân Muharram nèka bulân sè luar biasa. Akhèrra orèng-orèng Yahudi bâkto ghânèka, para tarètan, apasa. Orèng Yahudi apasa, ètanya'aghi bân Kanjeng Nabi, "Anapa dhika ma' apasa?" "Kaulâ nyokkorè dâ' ka kasalameddhâ Nabi Musa arè kalana ètabâng bân Raja Fir'aun. Maka kalabân nyokkorè pasan, kalabân nyokkorè salameddhâ Nabi Musa, kaulâ apasa." Napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Nahnu aula bi Musa minkum." Bân jhâ' sampè' kala, yâ, ka orèng Yahudi. Orèng Yahudi apasa bulân Tasu'a bân Muharram. Bâ'-abâ'ân ommat Islam lebbi berhak molja'aghi Nabi Musa ètèmbhâng bân Yahudi jârèya. Dhâddhi, mon rèng Nogosarèn lagghu' Tasu'a ta' apasa bân Muharram, ta' tao jhâ' kola. Berarti dia ta' ngarghâin sakalè ka Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi jelas, "Nahnu aula bi Musa minkum." Bâ'-abâ'ân lebbi berhak ngamolja'aghi Nabi Musa. Anapa? Karena bâ'-abâ'ân umat Islam beriman kepada Nabi Musa sebagai seorang rasul, bahkan masuk dalam catatan ulul azmi, para tarètan. Beriman. Sedangkan orang-orang Yahudi bhunten ta' beriman, ten. Buktinya, beriman kepada Nabi Musa, tapi ke Nabi Muhammad tidak beriman. Kan agama tersendiri, agama Yahudi, kan, para tarètan. Sallallahu ala Muhammad. Sènga' ta' pas, sampèyan. Loh, bagaimana caranya kita menghargai perjuangan Kanjeng Nabi? Bagaimana bâ'-abâ'ân, napa nyamana, neggenin dhâbuna Kanjeng Nabi sè langsung interaksi dâ' ka orèng-orèng Yahudi? Nèka kan tantona èkènga' sareng ommat Islam. Jhâ' yèn Kanjeng Nabi memberikan garis besar. Mon dhika apasa, mon orèng Yahudi apasa kaangghuy Nabi Musa, karena Nabi Musa salamet dhâri kejaran Fir'aun, orèng Islam lebbi berhak apasa, lebbi berhak ngarghâin parjuwanganna Nabi Musa. Teng-dâteng rè kola. Èlang la èlang sowarana berarti. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Dhâddhi mon apasa lagghuna ka'dinto. Dhâbuna Kanjeng Nabi, mon apasana orèng Yahudi rè tangghâl 10. Mon orèng Islam, 9, 10. Otabâ mon ta' sempat, 10, 11. Anapa? Ma'lè ta' padâ bân orèng Yahudi. Ya, mon bisa, molaè pasa lagghuna. Bilâ? Sennèn. Sampè' bilâ? Ya, sakowatta la. Sallallahu ala Muhammad. Lha nèka para tarètan. Dhâddhi lagghu' mon panjhennengngan apasa du arè nèka, Tasu'a wa Asyura, dhusa sè sataon sè tapongkor èsapora. Amin Allahumma. Kor apasa. Mon ta' apasa, ta' sapora berarti. Nèka, non. Dhâddhi, untuk memuliakan Ghustè Kanjeng Nabi, Sayyidina Umar ka'dinto Atas ijin Sayyidina Utsman, restu Sayyidina Utsman, rembhâk ka Sayyidina Utsman. Dhâddhi lambâ' nèka setiap mau mengambil keputusan rembhâk. Sayyidina Abu Bakar, sekelas Sayyidina Abu Bakar, para tarètan, sebagai khalifatu Rasulillah, nèka arembhâk kaangghuy anyèta' Al-Qur'an ka'dinto. Mapolong-mapolong Al-Qur'an, rembhâk ka Sayyidina Umar, rembhâk ka Sayyidina Utsman, dan tidak langsung terealisasi. Anapa? Karena di zaman Kanjeng Nabi Al-Qur'an ta' ètolès. Al-Qur'an ka'dinto èapallaghi. Tapè karena ada peperangan Harrah ka'dinto, akhirnya apa? Banyak huffaz-huffaz gugur. Di saat gugur, timbullah kekhawatiran dari Sayyidina Umar, arèya mon èros-terrossaghi, orèng-orèng sè apal Qur'an pas tadâ' sakalè. Sapa pas sè nyatetta Al-Qur'an? Di Sayyidina Umar ini untuk menyelamatkan Al-Qur'an, sekaligus mentakkid dhâbuna Pangèran, "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun." Pangèran sè matoron, Pangèran sè ajâgâ. Ternyata sè ajâgâ Pangèran lèbât manossa, lèbât Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman sè nolès, para tarètan. Èpapolong dhâri rè-karèna sahabat-sahabat sè apal Qur'an. Bahkan dhâri juz 1 sampè' juz 30, dhâri sorat 1 sampè' sorat 114, dhâri ayat 1 sampè' 6666, para tarètan, para hadirin, setiap tempat-tempat juz-juznya kassa' Kanjeng Nabi yang menentukan. Tempat ayat-ayatnya tertata Kanjeng Nabi yang menentukan, para tarètan, melalui malaikat Jibril. Nèka sadhâjâna èapallaghi sareng sahabat pas bisa èpapolong tong-sèttong. Berarti saya tidak bisa membayangkan bagaimana dulu sahabat menghafalkan Al-Qur'an dan hafalannya kuat, para tarètan. Sallallahu ala Muhammad. Pon jhâ' ro-arona kana' kènè' nga' nèka bâca. Kor bânnè embiyân nga' nèka, para tarètan. Nah, nèka non. Jadi bagaimana kita bisa mengingat sejarahnya Rasulullah? Bilâ mon pon maso' bulân Muharram, berarti nèka tandhâna upaya-upaya Kanjeng Nabi mau hijrah dari Mekah ka Madinah. Nèka sè pertama. Sè nomor dua, para tarètan. 2,5 nèka pon. È malem samangkèn, para tarètan, lembaga An-Nuraniyah, para tarètan. Thank you, non, ghi. Ka'dinto kan èssèna èlmo. Ghi napa bhunten? Bâdâ empa' parkara sopajâ dhunnya nèka salamet. Bâdâ sanapa, Pa'? Empa'. Sè pertama, bi ulumil ulama. Dhunnya nèka bisa salamet kalabân èlmona ulama. Ulama orèng-orèng alèm, orèng-orèng pènter, orèng-orèng sè ngartè ka aghâma. Salamet bâ'-abâ'ân nèka mon sampè' menggunakan fatwa-fatwa ulama yang jelas. Salamet odi' neng dhunnya nèka. Bi ilmil ulama, para tarètan. Karena biasanya ulama ka'dinto dalam menentukan dan memfatwakan sesuatu, nèka biasanya kalabân musyawarah, istikharah, para tarètan. Nèka sè dhâddhi tegghu'na kaulâ bân ajunan. Èlmo ka'dinto nurun. Èlmo nèka cahaya. Bânnè èlmo nèka noron dâ' bâbâ, bânnè, para tarètan. Noron dâri bapa' ka ana', bânnè. Tapè èlmo nèka nurun, cahaya. Cahaya atèna manossa. Dhâddhi, samangkèn nèka bânnya' orèng neng akhir zaman, non, sèttong sa'at neng akhir zaman. Bhâkal bâdâ'â masa-masa annas yafirruna minal ulama. Nèngka samangkèn sudah kaya'-kaya akan mendekati. Yafirruna, bhâkal buru. Buru nèka bânnè nyèngghâ dâri ulama, tapè dhâbuna ulama samangkèn bânnya' ta' èbelli bân orèng. Bânnya' ta' èkaparcajâ. Bânnya' èmattaè karo. Napa polè neng zaman samangkèn, taon bâri' ngara. Bagaimana orèng-orèng kapitalis ka'dinto membentuk sebuah sistem untuk menjatuhkan harga diri pesantren yang di dalamnya banyak ulama. Satu contoh, Lirboyo bâri', parhatikan. Lirboyo, Pondok Raja, 45.000 santrina, parhatikan. Wakila 50.000, wakila 55.000. Wallahu a'lam, kaulâ dhibi' ta' mètong ka ka'dissa', parhatikan. Ghi' ta' onèng, perkiraan. Ka'dinto kan biyasa. Bâdâ morèd entar ka kèyaè, terro ngala'a barokah, terro nyoprè barokah, terro semma'a, mènta du'a. Saya pikir ini di dunia pesantren biasa. Napa nyamana? Agilir ngantri, para tarètan. Ngantri. Kèyaè Lirboyo nèka kan kon urusan akadhi Kè Anwar Mansur, para tarètan. Dengan umur beliau yang sudah senja, omor ngodâ nga' kaulâ nèka, ghi' belum tentu bisa nabâng istiqomana beliau è dâlem molang. Jhâreng mon Ramadan kassa', Pak. Ramadan kassa', beliau molang dâri kol 7 pagi, marè sobbhu, kol 7 pagi, molang. Nèka terros sampè' kol 11.30, adzan dhuhur ta' aghâressa. Oh, wis dhuhur, wis. Èghu, berarti. Mon bâ'-abâ'na kal ngèdhâ. Au polè pas Ramadan. Sartana lapar, pas ngoca', "Naumul as-shaimi ibadatun." Tèdhungnga orèng apasa rèya ibâdâ. Sè mon tèdhung marè sobbhu tembus para' maghrib korang 5 mennit, tekka kocèng onèng apasa mon nga' nèka berarti. Sallallahu ala Muhammad. La bâkto ghânèka è-framing, bâdâ orèng, para santrè lèbât. Ghi' kasokanna santrè anyabis. Bâdâ amplop, para tarètan. Bâ nèka kan ta' kasokanna kèyaè. Ayo, bân nyabis kan, ko' kan bhunten. Kan kasokanna morèd nèka. Syuting. Srè. Di budin apa framingnya? Ketika video ini diviralkan, kiai amplop, èkowa, Mas. Oh, dâno rè jân kaulâ berarti. La haula wala quwata illa billah. Duh. Langsung èjhâ' rèng alumni Lirboyo sè jâgâ tengnga ghânèka. Rèng Jakarta nèka polowan èbu Lirboyo nèka, non. Langsung pas ngagruduk ka Trans TV berarti. Mangkana bâkto ghânèka kaulâ ta' nèghuwân tran kaulâ, soker, jân kaulâ bârâ'. Ghâllu na ghâllu. Soker 3 arè. Mon lebbi 3 arè kan tako' dhusa, bârâ'. Demo, noro' demo, non. Ada himbauan dari Lirboyo, sè ngaku alumni Lirboyo, mèlo' modhun nang Surabaya. Adâ' bân. Toron noro' para tarètan. Bâdâ napa polè? Cè' la ghuru para tarètan. Oh, teriak-teriak pon, ègruduk neng Trans TV, para tarètan. Langsung boikot Trans TV. Oh, langsung. Kaulâ aghâbây surat pernyataan, Lirboyo kabbhi, para tarètan. Saya mengecam, wah, adâ' la, adâ' remma rè jân kaulâ ngasè aperrang jân kaulâ. Sakè' atè mon nga' nèka. Kiai mukhlis, orèng sè ikhlas, molang santrè dengan napa ghi, umur yang sudah sepuh. Pas framingnya kiai amplop, ca'èpon para tarètan. La haula wala. Lah, ini sudah mulai di-framing, non. Pondok-pondok pesantren direndahkan. Sopajâ anapa? Sopajâ orèng-orèng buru dâri ulama. Sopajâ orèng-orèng ta' parcajâ ka ulama. Sopajâ orèng-orèng ka'dinto matta ka ulama. Nèka tojjhuna. Bahaya ta' bahaya? Bahaya ta' bahaya? Karna bâ'-abâ'ân mon sobung ulama, atè nèka gersang, non. Atè nèka pas ta' andi' tegghu'ân. Dâ' remma abâ' ta' bisa, ma' bisa asalamet. Pas bâ'-abâ'ân buru ka ka'emma para tarètan. Jhâreng al-ulama warasatul anbiya. Jhâreng pon sobung nabbhi samangkèn neng è dhunnya ka'dinto. Iyâ sè dhâddhi wakil nabbhi iyâ ulama rèya. Tapè bânnè uwi bâri' lama', Pa', ghi. Tapè ulama orèng-orèng sè napa nyamana, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama," ya orèng-orèng sè tako' ka Pangèran, orèng-orèng sè istiqomah ka Ghustè Allah, orèng-orèng sè ta' pernah ngarèmèyaghi ma'siyat dâ' ka Pangèran. Nèka. Ulama-ulama sè nganè bânnè ghun polana, pas imaman rajâ para tètan, pas ulama, ya belum tentu ghi. Jhâ' orèng samangkèn nèka, napa nyamana para tarètan, mon pon kadhung ngabâsè imaman-imaman, tekka orèng-orèng biyasa, jhâ' yolo kèyaè ghi nèka samangkèn. Mangkana kaulâ ta' ghellem yolo kèyaè. Karna kaulâ pernah sial neng è Tiris. Marè pidato. "Torè, Kè, torè, Kè, torè, Kè. Bâ' kala'aghin malolo." Kè atè kaulâ, yu. "Torè, Kè, dhâ'âr, Kè, sè puas, sè puas." "Torè, Kè," gitu. Ngoca' kaulâ, "Tambâi neppo bhâi, Pa', san-mèsan," jân kaulâ para tarètan. Cermet aku, iyâ. Dhâri kamma ghânèka, jhâ' rèng ngolok kèyaè. Capo' orèng Tiris, capo' orèng Dhisa'an, capo' orèng Nogosaren, yolokin malolo. "Saè, Kè?" "Iyâ, Pa'." "Sehat, Kè?" "Iyâ, Pa'." Ah, ma' nyaman kèkèyan, yâ, orèng. Tarèmaè napa bâbâna? Bilâna kaulâ pangajiân neng è Besoke, pas nelpon. "Assalamualaikum. Dâpa' kamma, Kè?" Duh. Tambâi info, Pa'. San-mèsan kaulâ, pon. Ngoso' kaulâ para. Aduh, bahaya. Ngo' panggil ustad bhâi daripada kala'aghin malolo ghânèka. Oh. Sallallahu ala Muhammad. Ini kan menjatuhkan harga diri, Pak. Dhâddhina, Pak. Kan co-kocowan ghâdhi' ghânèka. Saè nèka, Kè, torè, Kè. La haula wala quwwata. Dhâddhi kadhi ponapa bâ'-abâ'na bisa salamet? Salamet bi ulumil ulama. Samangkèn bâdâ komisi fatwa, dhâddhi fatwa kadâ'. Kita melakukan begini harus ada fatwa terlebih dahulu. Kalau fatwanya jelas, bismillah sudah. Bâdâ sè nangghung, kan sanèka para tarètan. Nomor dua, paya nèka pon. Bi adlil umara. Bâ'-abâ'na ka'dinto bisa salamet. Hidup bernegara, hidup bertetangga, hidup bersosial bersama masyarakat, bi adlil umara. Kalau pemerintahannya itu adil, para tarètan. Sama rata, dipikirkan semua, disejahterakan semua. Nèka bi adlil umara. Maka kita tidak bisa lepas. Kalau dalam urusan kebatinan, urusan agama, urusan ilmu, kita bisa bertendensi, bisa bersandar kepada ulama, tapi dalam urusan pemerintahan, untuk kesejahteraan, karena memang negara ka'dinto diatur dengan hukum-hukum negara melalui Undang-Undang Dasar Republik Indonesia, NKRI harga mati, Pancasila jaya, para tarètan. Nèka para tarètan. Dengan apa? Ya harus dengan keadilannya para pemimpin. Umara, pemimpin-pemimpin kita itu harus berkolaborasi dengan ulama. Artinya bagaimana? Artinya ketika umara sudah buntu, mintalah petunjuk dengan kepada ulama. Jhâ' ghâbây fatwa dhibi' umara nèka. Jadi harus ada tendensinya. Nèka para tarètan. Kenapa dulu Presiden Soekarno, para tarètan, untuk membuat cara merukunkan antara umat, antara warga negara, antara umat Islam dengan ulama. Waktu ghânèka kan agak renggang, para tarètan. Sampeyan baca sejarah saja. Kemudian Bapak Soekarno ka'dinto kan presiden kita yang ngundang Ki Wahab Hasbullah untuk datang ke istana untuk meminta cara bagaimana supaya umara dan ulama ini bersatu. Akhirnya tercetuslah bahasa halal bihalal. Itu kan yang mencetuskan adalah Kiai Wahab Hasbullah. adalah halal bihalal. Walaupun mon panjhennengngan nyarè neng è Mekkah halal bihalal, sapa? Ghânèka asli, murni, made in Indonesia. Halalun bihalalin. Tolabul halal bitoriqin halal. Jadi saat itu semua unek-unek ditumpahkan untuk meminta halal saudara kita. Malè lebaran pasa èkatarèma. Nyata atellasan ongghu para tarètan kembali ke fitri. Dhâddhi mon bâdâ tan-tarètan, ayo engko' mènta sapora ya, halallaghi. Ya kor jhâ' rasa-rasalana para tarètan. Ya pas binèna sè kala'. Ya padâ remma. Sallallahu ala Muhammad. Lah ini, ketika sudah mencapai ada kebuntuan, pemerintahan umpamanya, karena pemerintahan bukan ahli agama, tapi ahli pemerintahan untuk mengatur manajemen yang ada di negara. Dari negara turunlah ke provinsi, provinsi turun kabupaten, kabupaten turun ke negara, turun ke kepala desa. Nèka umaro para tarètan. Umaro bersentuhan dengan ulama, maka aman negara ka'dinto, aman kehidupan kita ka'dinto, kalau pemerintahannya adil, pemimpinnya adil. Nomor tello', kan singkat nèka pon. Sè nomor tello', untuk bisa aman kehidupan dunia ka'dinto napa? Bisakhawatil aghniya. Sè ghi-soghi kodhu lambâ'. Jhâ' orèng sè ghi-soghi samangkèn cerikit, cerri', mergem. Jhân soghi, jhân bâdâ. Dâteng orèngnga. Bisakhawatil aghniya, jadi dengan napa nyamana, lambâ'ân para dermawan-dermawan, rèng-orèng soghi ka'dinto. Kenapa? Panjhennengngan èkaghâbây soghi bi' Pangèran, bâdâ ha'an rèng ta' andi' neng è ka'dissa'. Artèna sè ghi-soghi mènta fatwa ka ulama-ulama, "Ustad, kadhi ponapa nèka obâng kaulâ? Kaulâ kodhu malaksana'aghi kawâjibhân zakat, mon kaulâ andi' pèssè sanapa?" Nèka mènta fatwa ka ulama. Artinya apa? Berbagi sosial kemasyarakatan ka'dinto bisa berkembang, para tarètan, maka orang-orang yang tidak punya tadi itu merasa diayomi. Anapa? Karena sè soghi nèka sadar jhâ' yèn soghina ghânèka patoro'na Pangè-, ngartè? Bâdâ sè ghi-soghi? Todhong bhâi pon. Ayo zakat, zakat, zakat. Ghânèka. Engko' kaloppaè ta' zakat, para tarètan. Diolar ghâdhi' rejekkèn ghânèka, pèssèn ghânèka. Ngghi, non. Mangkana bâdâ orèng paghi' nèka neng è sowarghâ, yadkhulunal jannata laisa bikathrati shalatihim wala shiyamihim, walakin dakhalu al jannata bisalamati sudurihim wa sakhawati anfusihim. Paghi' nèka bhâkal bâdâ'â golongan-golongan orèng-orèng sè maso'a sowarghâ, tapè bânnè karna amalla bânnya', bânnè karna bhâjângnga cakang, pasana cakang, bânnè, justru karna atèna salamet. Bân lambâ', para tarètan. Lambâ', atèna salamet, lambâ'. Nèka sè malarat, para tarètan. Ya. Biyasana mon ra'-para' pèlèyan bânnya' sè lambâ' biyasana. Lambâ' èpaksa ka arowa. Kèng bâdâ tolèsna, coblos nomer sanèka, para tarètan. Sallallahu ala Muhammad. Lah, kalau sudah semua orang-orang kaya sadar bahwa ada hak orang miskin di situ, para tarètan, sejahtera. Coba bayangkan, ada saudagar kaya, punya uang 200 miliar, maka dalam 1 tahun zakatnya dia saja dari uang 200 miliar itu adalah 5 miliar. Coba bayangkan, apa ta' tentram janda-janda ghânèka, para tarètan? Pon èbelli 10 jutaan, torè. Berapa KK ini, wah. Coba tèngalè bâri' karo sè neng Mekka, ada saudagar kaya dari Aceh karo. Karo berapa juta real yang diberikan kepada kaum jamaah haji Aceh karo. Per orèng napa 1.500 real napa sanèka? Karowa diambil daripada hasil usahanya para tarètan, kemudian dipotong mungkin pajak, jizyah, atau zakatnya para tarètan. Nèka pas zakatta bhidhâ lebbi. Andi' pèssè 200 miliar, zakatta 5 M, malarat sè makalowar nèka. Ma' du kodhu 200 miliar. Andi' pèssè 100 juta, èpaghumbingngè 2,5 juta bhâi, malarat. Orèng andi' pèssè 100 juta, kan pon wajib zakat. Zakatta sanapa? 2,5 juta. Bânnè saghâmè' juta. Andi' pèssè 100 juta, kan 2,5 persen. Rajâ'ân potongna gajina PNS ghi'. Zakat mon ka Pangèran itu cuma 2,5 persen. Dhâddhi mon andi' pèssè 100 juta, zakatta cuma 2,5 juta. Antara zakat bân karèna bânnya'an kamma? Yâ bânnya'an karèna, 97.500. Ghânèka lèya' sè makalowar. Ghumbing warana para tarètan. Nèka, non. Tapi kalau sadar, salamet kabbhi. Sakhawati aghniya, bi sakhawatil aghniya. Mon pon orèng-orèng soghi nèka lambâ', tidak ada tendensi, tidak apa. Ompama, tadâ' carètana orèng asadhâka nèka mèskèn, sobung. Tadâ' carètana orèng mon pon soghi pas asadhâka, nèka jaminan lebbi soghi polè nèka para tarètan. Kor ibâdâna jâgâ. Tako'-tako' èojhi bi' Pangèran. Kadhâng èojhi bi' Pangèran, non. Orèng soghi èojhi, orèng mèskèn èojhi. Yâ bânnya'an orèng mèlè soghi èojhi tèmbhâng bi' mèskèn èojhi para tarètan. Sala la mèskèn, ollè musibah ghi' ko para tarètan. Nèka, non. Sallallahu ala Muhammad. Dhâddhi, kalau orèng-orèng lambâ' kassa' para tarètan, orèng-orèng soghi pas lambâ', makmur, non. Ta' osa dâteng BLT sampèyan, ten. Ta' osa dâteng PKH. Kor pon soghi-soghi karo dikoordinir. Berapa keuangan yang dimiliki? 10 miliar. Woh, mon 10 miliar kan kira-kira 500 jutaan gini. Mon samiliyar nèka kan zakatta saghâmè' juta. Iyâ. Bhender. Andi' pèssè samiliyar, zakatta saghâmè' juta. Saghâmè' juta, andi' pèssè sa-M saghâmè' juta. Sè makalowar malarat. Dhâddhi, mon ompamana 10 miliar, zakatta 250 juta. Loh, 250 juta mon ka janda-janda, kan noway nèka, pon. Makmur hidupnya, para tarètan. Bâjâ rèng samangkèn bâdâ orèng andi' sellèp rajâ, tatangghâna ta' andi', andi' ana' pa'-empa' janda, areddhâ' gara-gara ta' kellar makanè ana'. Padahal atatangghâ'ân bân orèng sè andi' sellèp rajâ. Nèka sèra sè dhusa mon nga' nèka, para tarètan? Sèya. Rèng sellèp kè ta' ghellem èsala'aghi kèya ghâdhi' nèka, para tarètan. Sallallahu ala Muhammad. Sè terakhir, napa makmurra orèng-orèng, salamet rèng-orèng neng dhunnya ka'dinto? Bi du'ail fuqara. Du'ana orèng-orèng fakir. Du'ana orèng-orèng mèskèn, para tarètan. Jâ' anan sapa rèya? Can kola ambu ka budi ghi' kaadâ' polè. Ola, Pa'. Bi du'ail fuqara. Dhâddhi, panjhennengngan jâ' remèyaghi orèng mèskèn belum tentu, non. Dârâjhâddhâ bâdâ è bâbâ belum tentu. Nèka bisa jadi takdir fakir yang Allah berikan kepada orang itu, para tarètan. Pas abâ'na ikhlas narèma, "Ya Allah, abdhina narèma." Nèka bisa jadi du'anya lebih makbul ètèmbhâng soghi, para tarètan. Tèmbhâng bân orèng soghi. Bisa lebih makbul. Anapa? Karena sabbhâr, ikhlas, èberri' ngarèya. Mala jân nyaman mon ta' andi', mon fakir miskin kadhu. Neng akhèrat paghi' sè soghi karo ghi' èbitong, ghi' èhisab. Sè mèskèn dâdâ. Apa sè èbitong ajâ ta' andi' pa-apa. Sè èbitong sè ta' andi' pa-apa. Iyâ dhâdhâ la. Èbukka' bâkto lèbât, tèt, ètèmbhâng, endâ' pa-apana. Coba tèngghu laptop-è malaèkat, bâh, mèskèn. Iyâ langsung, kan langsung maso' para tèka. Sallallahu ala Muhammad. La orèng-orèng fakir kassa' nangghâ, orèng-orèng ghi' ompama. Subhanallah, bâdâ orèng soghi aparèng. Ka'dinto, Bâ, kana du'a. Masya Allah, motor sè ngomor, motor karuan, sanèka biyasa. Toka' èberri' 500 rupiah, karo kèng du'ana lanjhâng. Ghi napa bhunten? Karna abâ'na mèskèn, kadhâng ghi' bânnè karna pangaterrona abâ'na. Mon abâ'na kabbhi terro soghi. Tapè ngastètè samangkèn, kadal faqru ayyakuna kufron, sènga'. Orèng mèskèn nèka bisa dhâddhi sabâb kafir. Anapa? Ghi' gara-gara, ya, mungkin karena terhimpit ekonomi, darurat ekonomi. Akidah yang seharusnya dia pegang dhâddhi agama Islam, èporop kalabân mi goreng sakardus, soro maso' Kristen. Ini banyak terjadi. Jadi, kalau seseorang tidak ingin mendapatkan posisi akadhi ka'dinto, ya kodhu kerja keras. Anapa? Karena rejhekkè ghânèka bâdâ tello'an. Sè pertama, rejhekkè sè pajhât èdu'um bân Pangèran. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tadâ' neng è dhunnya ka'dinto, odi' orèng neng è dhunnya, makhluk sadhâjâ sè aparèng rejhekkè kecuali Pangèran. Sadhâjâ èparèngè rejhekkè bi' Pangèran. Sobung orèng sè amalata odi' neng è dhunnya kecuali èparèngè rejhekkè sèra'a bhâi. Islamma, Kristenna, Buddhana, Hinduna, orèng sè ta' andi' lako, orèng wokon, orèng kèbânna pon. Rejhekkèna Pangèran. Rejhekkè sè nomer duwâ', du'umman ghellâ' kassa'. Bânnè kèng bâ'-abâ'ân ta' orè alako, ollè alako. Bahkan, para tarètan, para hadirin, mènta ka Pangèran mènta soghi ta' masalah. Sahabat bânnya' sè soghi, no. Abdurrahman bin Auf, Utsman bin Affan, soghi. Yâ kèng soghi-soghi lambâ', bânnè soghi-soghi cerrè, para tarètan. Kono bâdâ sè soghi. Anapa kan kadhâng bâdâ orèng alako, lakona cakang, istiqomah, solatta èjâgâ luar biasa, soghi, para tarètan. Bâdâ sè ta' abhâjâng, ta' apasa, ta' ibâdâ, soghi kèya. Arè padâ remma rèya. Ma' pas bisa antara sè cakang bhâjâng bân sè ta' cakang padâ soghina. La, sè ta' cakang bhâjâng ghânèka nyamana istidraj. Napa? Solakan dâri Ghustè Allah. La, sè nomer tello', para tarètan, ghi' kodhu èpènta nèka. Rejhekkè nomer duwâ', "Ya Allah, mènta soghi, mènta soghi, mènta soghi." Kan bâdâ orèng karowa, video viral karowa. Teppa' atowaf, marè towaf, "Ya Allah, fulus, fulus, fulus." È adâ'na Ka'bah karona. Sè ngèdingngaghi, "Ya Syekh, lè mènta fulus malolo, bân. Ibâdâ ka Allah, taqarrub, taqarrub, taqarrub ila Allah, fulus, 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 fulus." Pagghun ka fulus. Tapè karna yakin abâ'na, pas èparèngè soghi ongghu, berarti. Loh, ketika seseorang kaya, akhirnya dia berpikir apa? Untuk bisa membuka pekerjaan, lapangan pekerjaan untuk orang lain. Dia kekayaannya bisa bermanfaat untuk orang lain. Dia bisa membangun ini, ini untuk orang lain. Jadi ada unsur dakwah di situ, ada unsur manfaat di situ. Nèka, pas masoghi abâ'na dhibi', sè laèn ghun èpaajhâilân malolo. Sallallahu alaihi wasallam. Jadi mindsetnya orèng soghi ka'dinto kodhu nga' nèka. Lah, sè nomer tello', rejhekkè ka'dinto, para tarètan, bâdâ orèng ta' alako, kèng èberri' rejhekkè bân Pangèran. Al-Qur'an jelas, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Lah nèka, sè akadhi Kè Hasan Seppo, ngala' pèssè dâri bâbâna tèplè'. Crut, anto, Jung, bâri' bâbâna tèplè' ngala'. Sanapa tamoyya, Jung? 40, kalowar. Ngala' dâri tèplè', Bu. Kompoyya nyoba ta' bisa, ten. Ta' kalowar, kalowar tisu, para tarètan. Sallallahu ala Muhammad. Lah nèka sè èkoca' min haitsu la yahtasib. Nèka para tarètan. Dhâddhi, du'aul fuqara ngastètè ka orèng-orèng sè ta' andi' ka'dinto, para tarètan, para hadirin. Mènta du'a, mungkin kalabân ghânèka kasabbhârânna abâ'na bisa tèngghi, sèra onèng. Dâlem kabâdâ'ân abâ'na mungkin nganti di dalam rumahnya dia beribadah ka Ghustè Allah, patheng ka Ghustè Allah. Pokok narèma dâ' ka kabâdâ'ânna, para tarètan. Nèka sè bisa salamet abâ'na. Sè partama napa? Bi ulumil ulama, bi adlil umara, bi sakhawatil aghniya, bân du'ail fuqara. Moga-moga manfaat, moga-moga barokah. Dua hal malam ini yang kita sampaikan, mudah-mudahan kita bisa betul-betul memanfaatkan bulan Muharram ini dengan berperilaku baik, lebih baik daripada tahun-tahun sebelumnya. Dan mudah-mudahan kita bisa salamet neng è dhunnya ka'dinto, salamet akhlak, iman, Islam, ana' poto, moga-moga salamet sadhâjâna. Amin. Allahumma amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillahirabbil alamin. اللهم نور هذا المعهد بنور العلم ونور الفهم ونور العلم الفقهية ونور العلم اللدنية من يومنا هذا إلى يوم القيامة. اللهم اجعلنا وأهلنا وأولادنا من أهل العلم وأهل الخير وأهل السنة والجماعة، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الجهل وأهل الضير وأهل البدعة والضلالة. يا الله يا رب العالمين، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله عليه وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Salawat nyo'on maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.